Hoy nos encontramos en el Barranco de la Verga, Hotel La Canaria, como podéis observar aquí. ¿De acuerdo? Al lado del Hotel Aguamarina, ambas perlas de la isla de Gran Canaria. Y esto es con lo que os vais a encontrar aquí. Puro espectáculo. ¿Queréis veniros de vacaciones? Aquí tenéis un entorno espectacular. Y en el fondo el islote del Hotel de Anfi del Mar. Un entorno de ensueño. This is Gran Canaria, Canary Island, Spain.